Nagaland laga Health and Family Welfare Minister P Paiwang Konyak pra Tuesday te Union Finance Minister Nirmala Sitharaman ke Delhi te log paise aro tai ke state laga health system opor janaise. State government pra affordable aro accessible healthcare citizens khan ke dibole mon thaka koina Konyak pra Finance Minister ke request kurise. External aided project of PPR, Nagaland Health System Strengthening Project, kuntu health centers te infrastructures khan te gap thaka khan fill kuribole karne ase, aro health workers khan laga quarters bana laga ase, etu te consider kuri dibole koise. Tai pra aro koise, Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission aro India COVID-19 Emergency Response and Health Systems Preparedness te sanction dia tu specific project nimite ase, aro etu pra etu health sectors sob te cover kuribole naparia janaise. Nagaland laga Health Minister pra World Bank Assistance Project kuntu US $42.74 million ase, etu propose kurise state ke support kuribole district hospitals nutun create kura districts te banabole, staff quarters aro district hospitals te services bhal dibole paribo nimite. National Health Mission te Konyak pra Sitharaman ke request kurise fund release kuribole charta installments nohoi kena duita installments te. Kile koile state tu annual resource envelope te 50% hi avail kuribole paria janaise. Nirmala Sitharaman pra state share te timely contribution opor stress kurise, center pra dia laga 90% grant avail kuribole paribole. Paiwang Konyak tu Commissioner Secretary, Health and Family Welfare Y Kikheto Sema pra accompany kurise.